Boleh sudah mengasih sabuk kuning, dia udah naik sabuk kuning. Ya tau lah kakak-kakaknya. Pasti harus ada syaratnya dulu buat naik ya. Ya dong. Kita latihan dan dia aku pengen ngetes aja sih, semacam pengukuhan gitu. Oke, gimana mau tahu kan keseruannya gimana? Ikutin terus ya. Iya.
harus mulai fokus, jangan bercanda lagi kayak Sabuk Kuning, oke? Tuh. Ya. Dengan ini, Igar resmi jadi Sabuk Kuning. Hore! Buat kalian yang libur latihan di klub, jangan lupa latihan di rumah ya. Walaupun kalian sendiri, jangan lupa semangat ya. Latihan, oke? Dan jangan lupa